والتفت الساق بالساق إلى ربك يومئذ المساق. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd. Kemarin sudah kita baca mengenai hukum asal mubtada itu harus apa? Harus ma'rifah. Enggak boleh datang mubtada bentuknya nakirah, tapi terkadang diperbolehkan kalau ada apa? Musawwir, yaitu mujawwiz, faktor yang memperbolehkannya. Kemarin sudah kita sebutkan faktor yang memperbolehkannya di antaranya apa? Di antaranya mubtada yang nakirah tersebut didahului oleh penafian. Satu. Yang kedua atau contohnya dulu yang didahului penafian, ma rajulun qaimun. Ma rajulun qaimun atau ma rajulun fid dari. Itu boleh. Yang kedua, na barakallahu fikum, apabila mubtada yang nakirah tersebut dikasih sifat. Paham ya? Idza kana al-ismu mausufan. Ya enggak? Apabila mubtada tersebut apa? Mausufan bin nakiratin ukhra. Idza kana al-mubtada'u mausufan bin nakiratin ukhra. Contohnya apa? Wala 'abdun mu'minun khair. Wala 'abdun mu'minun khair. Ya enggak? Nah, kemudian yang ketiga adalah apa? Idza kana al-mubtada'u mudhafan ila nakiratin ukhra. Kalau mubtada yang nakirah itu mudhaf kepada nakirah yang lainnya. Khamsu shalawatin katabahunnahullah. Ya enggak? Nah, salat 5 waktu Allah Taala telah mewajibkannya. Nah, khamsu nakirah dia, mubtada dia. Tapi kenapa boleh? Karena mudhaf kepada nakirah yang lainnya. Khamsu shalawatin. Paham belum? Paham belum? Nah, itu namanya apa tadi namanya? Abdul Aziz, namanya musawwir. Artinya mujawwiz, faktor yang memperbolehkan. Sudah dilewati dalam apa? Mutamimah. Paham belum? Nah, dalam mutamimah sebutkan bagus sekali itu. Naam. Kita lanjutkan barakallahu fiikum wa hafizakumullah. Qala al-mu'allifu asbahullah, setelah beliau mengatakan fal yuta'ammal dzalik, maksudnya hendaknya diperhatikan baik-baik yang sebelumnya, kembali kepada apa kemarin musawwirnya khusus dan umum. Naam. Qala al-mu'allifu asbahullah al-ikhbaru bil jumlah, sekarang pengkabaran dengan jumlah. Ya wa na'am, ini jumlah ini penting, maksudnya pengkabaran ini masih khobar yang bentuknya jumlah. Kan sudah kita lewati kan? Yang namanya khobar itu ada dua macam. Nah, yaitu khobar mufrad dan khobar ghairu mufrad. Yang mufrad itu ma laysa jumlatan wala syabihan bil jumlah. Yang ghairu mufrad jumlah. Jumlah itu pun terbagi menjadi dua. Jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Kemudian yang ghairu mufrad juga syibhul jumlah. Syibhul jumlah itu pun juga dua yang ma'ruf, jar majrur dan dzaraf. Paham belum ini? Alhamdulillah. Paham belum? Khabar itu ada yang jumlah, ada yang syibhul jumlah. Jumlah ada berapa tadi? Dua. Jumlah ismiyah, jumlah fi'liyah. Syibhul jumlah ada berapa tadi? Dua. Jar majrur dan dzaraf. Paham belum? Nah, barakallahu fiikum, itu nanti diulang-ulang. Di dalam mutamimah sudah lewat. Kita lihat di sini. Yang jumlah dulu. Wal khabaru jumlatun laha rabitun. Dan khabar yang dia itu bentuknya jumlah yang memiliki rabit. Rabit itu pengikat. Kalau jumlah harus ada pengikatnya. Kazaidun abuhu qaimun. Cara mengi'rabnya ingat-ingat, jurumiyah mutamimah sudah kita lewati. Zaidun mubtada'un marfu'un bil ibtida' wa 'alamat raf'ihi dhammatun dhahiratun 'ala akhirih. Abuhu mubtada' tsani. Jadi Zaidun mubtada' awal ya, abuhu mubtada' tsani. Paham ya? Mubtada'un tsanin marfu'un bil ibtida' wa 'alamat raf'ihi al-waw niyabatan adh-dhammah li'annahu min al-asma'i sittah wa huwa mudhaf wal ha' dhamirun muttasilun mabniun 'ala dhamm fi mahalli jarrin mudhafun ilaih. Qaimun khabarun lil mubtada' tsani. Ingat-ingat. Qaimun khabarun lil mubtada' tsani marfu'un wa 'alamat raf'ihi dhammatun dhahiratan akhirih. Baru antum jumlah. Wal jumlah minal mubtada' tsani wa khabarihi fi mahall raf'in khabar mubtada' awal. Atau kalau antum mau ringkasnya, wal jumlah fi'liyah min abuhu qaimun fi mahalli raf'in khabar mubtada' awal. Paham belum maksudnya? Afan. Wal jumlah ismiyah min abuhu qaimun fi mahall raf'in khabar mubtada' awal. Paham maksudnya ya? Nah, seperti itu. Jadi jumlah di sini rabitnya yang mana? Abuhu. Ada rabitnya enggak itu? Dhamirnya itu ha itu rabit namanya, yang mengikat itu. Nah, berikutnya, nanti ada juga yang tidak punya rabit, ada pembahasan tersendiri. Kita lihat. Wa libasut taqwa dzalika khairun, sama i'rabnya.
libasut taqwa mubtada awal mudhaf ilaih dzalika dzanya isim isyarah fi mahalli raf'in mubtada tsani lam yalil bu'd kafnya harful khitab khairun khabar mubtada tsani wal jumlah minal mubtada tsani wa khabarihi fi mahalli raf'in khabar mubtada awal. Mahum soal ini? Mafhum? Semuanya sudah dilewati dalam jurumiyah dan mutamimah. Berikutnya wal haqqatu mal haqqah, ini rabitnya apa? Pengulangan na'am barakallahu fikum mubtada. Paham ya? Pengulangan mubtada. Di situ diulangi lagi kan? Al haqqah mubtada, mal haqqah. Paham ya? Nah, itu. Paham belum? Diulangi mubtada'nya itu kan al qari'ah, mal qari'ah. Seperti itu. Nah, barakallahu fikum. Kita lihat di sini. Wa zaitun ni'mar rajul. Zaid adalah sebaik-baik lelaki. Ini juga apa? Ini juga khabarnya bentuknya jumlah ismiyah. Nah, barakallahu fikum, karena ni'mah yang sahih fi'il atau isim? Fi'il. Dengan dalil apa? Menerima ta'u ta'nis as-sakinah. Ni'matil mar'ah Hindun, bi'satil mar'ah na'am Ka'dun misalkan. Paham ya? Seperti itu. Sudah kita lewati dulu kan? Naam. Sehingga jumlah ni'mar rajulu fi mahalli raf'in sebagai apa? Sebagai khabar untuk Zaid. Mahum insyaallah. Naam. Illa fi nahwi qul huwallahu ahad. Nah, ini penting ini. Kecuali pada contoh qul huwallahu ahad. Nah, kenapa dikecualikan? Karena enggak ada rabitnya itu. Kapan itu? Nah, barakallahu fikum, idza kanal khabaru 'ainan lil mubtada. Idza kanal khabaru 'ainan lil mubtada. Apabila khabarnya itu adalah mubtada itu sendiri, maka enggak perlu rabit. Enggak perlu apa? Rabit. Contohnya apa? Nah, barakallahu fikum, afdalu dzikri la ilaha illallah. La ilaha illallah itu apa? Afdalu dzikri. Paham belum? Kalimatut tauhid apa? La ilaha illallah. La ilaha illallah itu apa? Kalimatut tauhid. Berarti khabarnya kan mubtada itu sendiri. Paham belum? Yang seperti itu nanti enggak butuh rabit. Ini sebenarnya qul huwallahu ahad. Katakanlah, dialah Allah yang Maha Tunggal. Siapa Allah yang Maha Tunggal? Dia ialah Allah Subhanahu wa taala. Di sini nanti juga enggak ada rabitnya. Paham belum? Nanti dalam penjelasan dalam syarahnya kalau tidak salah disebutkan nanti. Nah, barakallahu fikum. Jadi itu nanti enggak perlu rabit karena apa? Karena masuk dalam kategori apa? Masuk dalam kategori idza kana al-khabaru 'ainan lil mubtada. Nah, barakallahu fikum, seperti itu. Tapi secara makna ya, secara makna bukan secara lafaz, secara makna. Kita baca aja biar clear. Rawabit al-jumlah al-waqi'ah khabaran. Sekarang pengikat-pengikat jumlah yang jatuh sebagai khabar. Pengikat-pengikat jumlah yang jatuh sebagai khabar. Ai wa yaqa'ul khabaru jumlatan murtabitatan bil mubtada bi rabitin min rawabit arba'ah. Khabar itu terkadang datang bentuknya jumlah yang dia itu terikat dengan mubtada dengan suatu pengikat dari pengikat-pengikat yang 4. Ahaduha pertama dhamir. Perhatikan dhamir ini. Wa huwal aslu fil rabt. Dhamir ini adalah asal di dalam mengikat. Dhamir yang kata ganti. Kaqaulika Zaidun abuhu qa'imun. Fa Zaidun mubtada'un awal wa abuhu mubtada'un tsanin wal ha' mudhafun ilaih fi mahalli jarrin wa qa'imun khabar mubtada' tsani. Ya enggak? Wal mubtada' tsani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada' al-awwal war rabit bainahuma ad-dhamir. Paham soal ini? Ewa. Ats-tsani isyarah, yang kedua isim isyarah. Isim isyarah, perhatikan isim isyarahnya. Kaqauli ta'ala wa libasut taqwa dzalika khairun. Mana isim isyarahnya? Fajri. Dzalika radza. Dza. Lamnya lam apa itu Abdul Aziz? Lil bu'd. Kafnya kaf apa itu Handalah? Dhamirun muttasilun. Apa? Mabniun 'alal fathi. Dzalika kafnya kaf mahali apa? Untuk fi'il. Kafnya mahali apa? Dzalika mahali apa? Ini mudhaf ilaih wal jarrin, itu mahali raf'in. Nanti mahali apa? Lah kenapa? Kafnya mahali apa Abdul Aziz? Kafnya mahali apa Abdul Aziz? Jarrin mudhaf ilaih. Antum mahali apa? La mahalla lahu min al-i'rab. Kenapa? Harfun khitab. Jangan lupa, kafnya harf khitab itu. Dzalika, dzalikum. Dzaliki itu semuanya kafnya harf khitab, mabniun 'ala fathi la mahalla lahu min al-i'rab. Jangan lupa ya. Naam. Nah, sini rabitnya isim isyarah itu
za tadi. Falibasu mubtada'un wa taqwa mudhafun ilaih wa dzalika mubtada'un tsani, wa dzalika mubtada' tsani ya, wa khairun khabar mubtada' tsani, wal mubtada' tsani wa khabaruhu khabar mubtada' awal. Mubtada' yang kedua digabung dengan khabarnya itu fi mahalli raf'in khabar mubtada' awal, war rabit bainahuma al isyarah. Paham itu? Sekarang rabit yang ketiga. Jadi pertama tadi dhamir, kedua isim isyarah, yang ketiga i'anatul mubtada' bil lafdhihi. Itu mengembalikan mubtada' dengan lafadznya. Al-haqah mal haqah, al-qari'ah mal qari'ah. Diulangi lagi enggak khabar mubtada'nya itu? Diulangi. Nahwu al-haqah mal haqah. Fal haqah mubtada'un awwal wa ma mubtada'un tsanin wal haqah khabar mubtada' tsani wal mubtada' tsani wa khabaruhu fi mahalli raf'in khabar mubtada' awwal. Paham belum? Al-haqah itu mubtada' awal, ma-nya itu mal haqah, ma-nya mubtada' tsani. Haqah yang kedua itu khabar mubtada' tsani. Jumlah mal haqah fi mahalli raf'in khabar mubtada' awal. War rabit bainahuma i'anatul mubtada' bil lafdhi. Yang mengikat antara keduanya adalah mengulangi mubtada' dengan lafadznya. Al-qari'atu mal qari'ah, ya kan? Sama kan? Naam. Ar-rabi' yang keempat al-umum. Yang keempat rabitnya umum. Nahwu Zaidun ni'mar rajul. Zaid itu adalah sebaik-baik lelaki. Walaupun sana ada yang lebih baik, tapi di sini apa? Dia maknanya umum. Ni'mar rajul. Sebaik lelaki atau sebaik-baik lelaki adalah Zaid. Fa Zaidun mubtada wa ni'mar rajul jumlatun fi'liyatun khabaruh. Ingat-ingat ya. Berarti ni'mah yang sahih adalah fi'il. Sudah kita lewati. War rabat bainahuma al-umum. Yang mengikat keduanya adalah apa? Al-umum itu ni'mar rajul. Wa dzalika li anna al fil rajul lil umum. Perhatikan baik-baik karena al yang ada pada rajul tersebut adalah lil umum. Alnya lil umum al jinsiyah al istighraqiyah. Nah, maksudnya Zaid itu adalah sebaik-baik lelaki. Ala sabili apa ini? Ala sabili apa? Ala sabil haqiqah atau ala sabili barakallahu fikum al majaz? Majaz. Paham ya? Walaupun sebenarnya tidak ada majaz ya. Barakallahu fikum maksudnya itu Z itu adalah sebaik-baik lelaki seakan-akan di dalam jamaahnya itu aja maksudnya itu. Kan ada orang di situ ada Muhammad, ada Saleh, ada Mahmud. Di situ ternyata apa? Semuanya baik, cuman Z ini memiliki kebaikan yang enggak dimiliki oleh yang lainnya. Zaidun ni'mar rajul gitu loh. Z itu adalah sebaik-baik lelaki. Walaupun di sana mungkin ada yang lebih baik lagi gitu ya. Naam. Wa Zaidun fardun min afradih. Z termasuk salah satu individu daripada individu lelaki tersebut. Naam. Fadakhala fil umum, maka masuk dalam keumuman. Fahasala ar-rabat, maka terjadilah yang namanya ar-rabat ikatan. Wa hadza kulluhu idza lam takunil jumlah nafsal mubtada' fil ma'na. Ini penting nih. Ini yang pengecualian tadi itu. Ini semuanya ada rabitnya, ada pengikatnya kalau jumlah tersebut apa? Bukan mubtada' itu sendiri dalam makna. Paham belum? Berarti mafhumnya kalau khabarnya atau jumlahnya itu adalah mubtada' itu sendiri dalam secara makna, paham ya? Kalau khabar jumlah tersebut adalah mubtada' itu sendiri secara makna, maka enggak perlu apa? Enggak perlu rabit. Fa in kanat kadzalik, kalau seandainya seperti itu, apa maksudnya? Kalau seandainya jumlahnya itu adalah mubtada' itu sendiri, lam tahtaj ila rabit, maka enggak butuh rabit, ya enggak? Qauli ta'ala, qul huwallahu ahad. Fa huwa mubtada'un. Allahu ahad mubtada'un wa khabar. Wal jumlah khabar mubtada' al-awwal. Jumlah dari Allahu ahad adalah khabar mubtada' pertama, wa hiya murtabitatun bi, maka sudah terikat dengannya. Kenapa? Li'annaha nafsuhu fil ma'na, ya enggak? Huwa Allahu ahad. Allahu ahad huwa itu loh. Apa maksudnya itu? Naam. Di mana sya'n? Keadaan. Wal jumlah hiya nafsus sya'n. Jumlah tersebut adalah keadaan itu sendiri. Paham ya? Maksudnya huwa tersebut adalah Allahu ahad. Allah ahad adalah huwa gitu ya. Nah, wa qauli alaihi salatu wassalam afdalu ma qultuhu ana wan nabiyyuna min qabli la ilaha illallah. Paham ya? Yang paling afdal suatu ucapan yang aku ucapkan dan para nabi sebelumku adalah la ilaha illallah. La ilaha illallah itu apa? Ucapan yang paling afdal yang aku ucapkan dan para nabi sebelumku. Sama enggak? Sama. Seperti tadi itu. Kalimatut tauhid la ilaha illallah. La ilaha illallah kalimatut tauhid. Paham belum? Nah, jadi kesimpulannya bagaimana kesimpulannya? Idza kana al-khabaru nafsal mubtada' fil ma'na. Apabila khabarnya itu adalah semakna dengan mubtada' itu sendiri, maka tidak perlu rabit. Nasallahu alaihi wasallam walhamdulillahirabbil alamin.